Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat salam teratur kepada junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kali ini kita bisa berjumpa kembali di channel Ahmad Rembani 98481 dalam kajian Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah part 4 atau bagian 4. Dan seperti biasa, ini kitabnya saya baca dengan dua bahasa, satu bahasa Sunda, dua bahasa Jawa. Dan bagi yang tidak bisa memahami bahasa Sunda, ya digeser aja atau dipercepat atau di skip ke bahasa Jawa. Dan seperti biasa, sebelum kita mengkaji lebih lanjut, kita akan hadiah Fatihah dulu kepada satu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut para sahabatnya, khususnya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Husain As-Sibtaini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Kemudian Fatihah lagi kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, berikut silsilah Thariqah Qadiriyah. Kemudian kepada Syekh Abil Hasan Al-Sadzili dan seluruh silsilah Thariqat As-Sadziliyah. Kemudian kepada Syekh Abil Abbas Ahmad Tijani, berikut seluruh silsilah Tijaniyah, Thariqat Tijaniyah, kepada Syekh Muhammad Bahauddin An-Naqsabandi dan seluruh pengikut Thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Kepada guru saya yang ada di Jawa Tengah, di Rembang dan sekitarnya, khususnya Romo Kiai Haji Said Solihun wa zaujatihi wa dzurriyyatihi, Mbah Junaidi wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Fadl Pamotan wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Maimun Zubair wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Khalil Bisri wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Ahmad Mubasir Jekulo Kudus wa zaujati wa dzurriyyatihi, Kiai Haji Wahab Hafid wa zaujati wa dzurriyyatihi. Kemudian Kiai Haji Wahid Zuhdi Bandung Sari wa zaujati wa dzurriyyatihi, kepada Mbah Khalil Karim wa zaujati wa dzurriyyatihi, kepada guru saya yang ada di Jawa Timur, Kiai Haji Abdul Nasir Abdul Fatah wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Soleh wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Wahab Hasbullah wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Hasyim As'ari wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Bisi Sansuri wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mbah Gustur wa zaujati wa dzurriyyatihi. Kemudian kepada guru saya ada di Jawa Barat, Kiai Mustafa Kamal Basa wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mama Jazuk wa zaujati wa dzurriyyatihi, Abah Anwar Hasanuddin wa zaujati wa dzurriyyatihi, Akang Nundang Nur Halim wa zaujati wa dzurriyyatihi, Mama Balukia Syakir wa zaujati wa dzurriyyatihi, Apa Ahmad Toha wa zaujati wa dzurriyyatihi, Apa Oneng Saikhoni wa zaujati wa dzurriyyatihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kepada mukminin mukminat dari golongan jin ataupun manusia,
kepada bapak-bapak ibu kita, kepada para pendengar, para penyimak dan para pembaca kitab Risalatul Ahli Sunnah wal Jamaah, kepada semua kebutuhan kita, baik kebutuhan rohani maupun kebutuhan jasadi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Kita mulai yang bahasa Sunda dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumina bi'uluminkum wa a'ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin. Qala musannaf wa mawazinuhu. Qala al-musannaf wa mawazinuhu wa mawazinuha. Hari pirang-pirang angranana bid'ah teh eta salah satun tilu. Al awalu ari anu mimitina eta ayang duroyen ningali sajal mafil amri dina perkara al muhdasi anu dianyarkeun. Fa in syahida maka lamun nyaksian lahu kana ieu amr teh naon mudhamus syariati lelobaan syariat atau pang agung-agung syariat wa asluha jeung asalna syariat falaisa maka teu aya ieu amrul muhdis teh eta bid'atin kalawan bid'ah. Wa in kana jeung lamun kabuktian ieu amrul muhdis teh eta mimatina perkara yakba anu nolak naon dalika itu mimma tina perkara ya banu nolak ya muhdisil amri dzalika kana itu naon dalika itu mudhamus syari'ah bi kulli wajin kelawan sakur-sakur wajah bahwa mangka ari ieu mah teh eta batilun batal wa dolalun jeung salasar. Wa in kana jeung lamun kabuktian ieu amrul muhdis teh eta mimma tina perkara tarojat anu uih fi dina ieu manon al adillatu pirang-pirang dalil watana walajeng merkoleh hukana ieu manon as-subhatu subhat wastawat lan sarwa fi dina ieu manon al-wujuh pirang-pirang wajah waktu pirat maka direken naon wujuh pirang-pirang ieu wajah na amr fama maka ari perkara tarojjaha anu unju min dalika tina itu wajah rujiat maka diwihkeun naon itu adillah teh ilahi kana ieu emma atau rujiat maka diwihkeun ieu wujuh teh ilahi kana itu ma. Al mizanu utai akhiran asani anu kadua teh eta iktibaru qawaidil a'immati ngreken pirang-pirang qaidana pirang-pirang imam wasala fil ummati jeung sesepuhna umat al amilina anu aramal kabeh bitori anu ngaramalkeun kabeh bitori kisunnati kelawan jalan sunnah. Fama ari perkara kholafa anu nyulayaan ieu maha kana itu fama mangka ari perkara kholafa anu nyulayaan ieu maha kana itu qaidul a'immah bi kulli wajin dina saben-saben wajah atanapi dina sakur-sakur wajah fala ibrota maka teu aya reken eta maujud bi kelawan ieu mah. Wama jeung ari perkara wafaqo anu ngakuran ieu ma usulahum kana asalna ieu ulama salaf fahuwa mangka ari mateh eta hakun hak wa inikhtalafu jeung sok sanajan beda-beda fi dina ieu makna far'an furu'iyahna wa aslan jeung asalna atanapi dasarna
fakullun maka ari sakur hiji teh fakullu far'in wa aslin fakullu salafil a'immati gitu den. Fakullun fakullu salafil ummatil amilin etayat tabi'u anut yakul aslau kana asalna kul wa dalilau jeung kana dalilna kul. Wakot wako ajeng geus temen-temen tumiba min qawaidim tina pirang-pirang aqaidna ulama salaf naon annama satusna perkara amila anu parantos ngalakonan bi kelawan ieu masa as-salafu ulama salaf wa tabi'a jeung nuturkeun kana ieu ulama salaf sa'al khulafu ulama khulaf eta layasihu henteu sah naon ayakuna yen kudu aya atau yen kudu kabuktian ieu mah teh eta bid'atan bid'ah wala madmuman jeung teu madmum teu dicacat wa ma jeung ari perkara taroku anu ninggalkeun sa ulama salaf kana ieu mah bikuli wajin dina sakur-sakur wajah wadihin anu jelas eta layasihu teu sah naon ayakuna yen kudu kabuktian ieu mah teh eta sunatan sunat wala mahmudan jeung teu dipuji wa ma jeung ari perkara asbatu anu geus naretepkeun saha ulama salaf aslahu kana asalna mah walam yarid jeung teu datang anhum tina ulama salaf naon fi'luhu pagaweanana mah ngalakonana mah faqala maka ngadawuh sa Malikun Imam Malik bid'atun eta bid'ah li annaum karna saktosna ulama salaf eta lam yatroku henteu ninggalkeun sa ulama salaf kana ieu ma illa li amrin kajaba angin kajaba karana perintah ing daum dina sagendinganana ulama salafi dina itu mah waqala jeung ngajawab sa as-Syafi'i Imam Syafi'i laisa teu aya ieu mah teh eta bid'atin kelawan bid'ah wa illam ya'mal sok senajan teu nglakonan bi kelawan ieu mah teh saha as-salafu ulama salaf li anna tarkahum karena satusna tinggalna ulama salaf lil amali kana ngamalkeun bi kana itu ma eta qad yakunu terkadang kabuktian ieu ma eta li udrin eta qad yakunu terkadang kabuktian naon tarkul amal li udrin karena udur koma anu nyicingan ieu udur bim kelawan ulama salaf fil waqti dina waktu harita aulima atanapi karena perkara huwa anu arima eta afdal utama minhu tibatan ieu ma wal ahkamu jeung ari pirang-pirang hukum eta ma'khudatun dicandak atanapi dicokot minasyari'i tina anuna damel syara' eta Kanjeng Nabi waqat asbata jeung teman-teman geus netepkeun sare hukana itu ma minal hukum kana itu hukum wa talafu jeung beda-beda sa ulama salaf aidon deui ai kamah talafa fi madzukira fi madina perkara lam yarid anu teu datang lahu pikeun ieu ma minas sunnati tina sunat naon mu'aridun anu ngajelaskeun wala subhatin jeung teu datang kana subhat faqala maka ngadawuh sapa Malikun Imam Malik bid'atun eta teh bid'ah wa qaula jeung ngabantah ngadawuh sa Syafi'i Imam Syafi'i laisa teu aya naon ieu ma eta bid'atin kelawan bid'ah wastanada jeung kae sandaran sa Imam Syafi'i li hadisi ma taraktu kana hadis teksna ma taraktu lakum mari perkara taraktu anu tinggalkeun sa abdi lakum ka aranjeun pikeun aranjeun kabeh fawa mangkari maeta afwun dihampura qala ngadawuh sa musannaf wa ala hadza jeung karna ieu
ikhtilafum ari perbedaan para ulama salaf ta'eta fi bil idarati dina mastikeun pemikiranana atau pinemuna tin panemuanana wa dzikri jeung dina zikir bil jahri kelawan gandengan wal jam'i jeung kumpul wa doa jeung berdoa id waroda krana datang fil hadis dina hadis naon at-targhibu nganggegereukeun fi dina ieu zikir bil jahri walam yarid jeung teu datang anis salafi tina ulama salaf naon fi'lu ngalakonana ieu zikir jahar summa kullu qailin terus sabri saben-saben summa kullu qailin terus ari sakur-sakur anu ngucap eta layakunu teu kabuktian sa kullu qail teh eta mubtadi'an anu gawe bid'ah ing dal qaili dina sagendinganana anu ngucap bim qabili kalawan perbandingan qail hukmi kana hukum qail bima kelawan perkara atau dasar ada anu geus datangkeun hukana ieu ma ilahi kana itu qail naon istihadna qail alladzi anu la yajuzu anu ngenang naon takdihil lorona qail wala yasikhu jeung tasalau pikeun itu si qail non alqaulu ucapan bibutlani muqabilihi kelawan batalna perbandinganna qail qiyami subhati kana nang nyicinganna subhatna qail walau kila jeung lamun didhawuhkeun nam didzalika itu butlanu muqabilihi la ada pastina ngadatangkeun saha qail teh ila tabdiil ummati kana ngabid'ah kenana pirang-pirang umat kulliha teksna sakabehna umat waqat urifa jeung teman-teman dikanyahokeun anna hukmallah kana sakna hukna Allah taala fi mustaidil furu'i tinanu istihad kana furu'iyah eta mah perkara ada anu ngadatangkeun huka ieunya ilahi kana itu hukum naon istihadna qail kawana eta sarawa kulna ari ngucap urang sararea al musibu ari nu kang bener eta wahidun hiji au mutaaddidatun utaatana piloba waqat qala jeung parantos teman-teman ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yusolliyanna henteu menang salat bener la yusolliyanna ulah salat sa'ahadun salah seorang asra kana salat asar ila fi Bani Quraidah kajaba dina angin dina Bani Quraidah fa adroka mangka manggihan hum kana itu muslimin naon al asu waktu asar salat asar fitoriki dina tengah-tengah jalan faqala maka ngucap sahabatun sebagian muslimin umirna diperintah seorang sararea bil ajalati kelawan gegancangan wasallu jeung sarolat sa muslimin fitoriki dina jalan waqala jeung ngucap sa akharuna waqala lan ngucap sa akharuna anu liyan kabeh umirna diutus umirna diparentah orang sararea bisolati kalawan salat nakadina itu Bani Quraidah fa akharu maka terus ngakhirkeun sabadun sa akharun walam yaib jeung teu nyacat sa sallallahu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala wahidin kana salah saiji minhum dina kaum Nabi muslimin fadalla maka nuduhkeun naon dalika itu adamul naon dalika
itu teu ayana nacatna Kanjeng Nabi ala sihhatil amali dinasahna amal kelawan perkara fuima anu difahaman imam minasyari tina Kanjeng Nabi idlam yakun idzalam yakun dinasa mangsana teu aya ieu mateh tanabi amal teh eta an hawa tina hawa nafsu. Wallahu alam. Sekarang ganti ya menggunakan bahasa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannaf qala ngendikan sapa musannaf wa mawazinuhu utawi pira-pira pertimbangane bid'ah iku salah satun ana telu. Al awalu utai kang pertama iku ayang dura yen ningali sapa wong fil amri ing dalem urusan al muhdasi kang dianyarke. Fa in syahida mongko lamun ningali lahu maring awal fa in syahida mongko lamun nyekseni lahu maring awal utawa dalil utawa ngene fa in syahida mongko lamun nyekseni lahu maring amrul muhdis apa muqdamu syariati gede-gedene syariat wa asluha lan dasar dari syariat falaisa mongko ora ana apa amrul muhdis iku bibid'atin kelawan bid'ah. Jadi pertimbangane atau tolak ukurnya bid'ah itu ada 3. Satu bagian A yaitu ketika ada barang baru tapi masih bisa diketahui dalilnya, dalil syariatnya atau dasar-dasar syariatnya, maka hal tersebut tidak disebut bid'ah. Terus wa in kana lamun ana apa amrul muhdis iku mimma saking perkara yak bakang nolak apa yak bakang nolak apa dzalika wa in kana lamun ana apa amrul muhdis iku mimma saking perkara yak kang nolak apa madzalika ing mudhamu syariah bikulli wajin pada setiap sudut pandang fawa mongko utaima iku batilun batil wadulalun lan sasar. Umpama ada kejadian, ada satu kejadian yang tidak bisa ditoleransi dengan syariat, wis dibahas, diadakan basul masail kesana kemari, tapi tidak ditemukan alternatif dari syariat atau dari asalnya syariat. Asalnya syariat itu ya Al-Quran, hadis, ijma, qiyas, itu dasarnya syariat. Nah, kok tidak didapatkan dari syariat tersebut, artinya tidak ada ulama yang membolehkan ataupun mengharamkan, nah itu disebut bid'ah. Wa in kana lan lamun ana apa amrul muhdis iku mimma saking perkara tawarjaat tarojaat kang wis meninju fi ing dalem ma apa adillatu pirang-pirang dalil wa tanawalat lan menyentuh ing ma apa as-subhatu subhat wastawat lan padha fi ing dalem ma apa al-wujuh bira-bira beberapa sudut pandang tadi uktubirat mongko dibandingkan apa wujuhu pira-pira age sudut pandang tersebut. Fama mongko perkara tarajjaha kang menonjol minggalika sangka iku wujuh beberapa sudut pandang tadi
rujiat mongko dilihat atau rujiat mongko dijadikan murojaah atau dijadikan apa jenis tendensi ilahi kedue ma rujiat mongko di rujiat mongko dijadikan tendensi utawa murojaah iku apa bahasane wis murojaah dijadikan marjek atau dijadikan dalil ilai kedue ma. Jadi ketika ada kejadian yang perkara baru yang terjadi tapi banyak sekali sudut pandang, pendapat ini mengatakan begini, pendapat itu mengatakan begitu, pendapat tersebut mengatakan demikian. Jadi banyak pendapat, ini haram, ini halal, ini mubah, ini makruh, tidak ada penyelesaiannya, maka diambil yang lebih menonjol. Nah, menonjol pasti kalau sekarang diambil ulama salaf yang tingkat kredibelnya lebih tinggi, gitu maksudnya. Al-mizanu utawi ukuran, al-mizanu utawi pertimbangan asane kang kaping pindho iku iktibaru qawaidil a'immati, mempertimbangkan pira-pira panduane pira-pira imam, wasalafil ummati lan sebe umat al amilina kang padha ngamalno kabeh bitori sunnati kelawan jalane sunat. Fama mongko utahe perkara khalafa kang mulayani apa maha ing sunat bikuli wajin kelawan saben-saben sudut pandang, fala ibrota mongko ora ana perbandingan iku maujud bi kelawan madhi. Pertimbangan bid'ah yang kedua itu didasarkan pada qawaid atau panduan-panduannya para ulama salaf. Dilihat dari pendapatnya Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambal, Imam Hanafi, kok dari 4 mazhab ini tidak ada yang mendukung, sama sekali nggak ada yang mendukung, maka itu tidak perlu lagi deh diperbandingkan. Wis, artinya ditolak, mardud, jangan dipakai kalau tidak ada dari 4 mazhab tersebut yang mendukung. Wa ma utai perkara wafaqa kang nyocoki apa ma usulahum ing dalil-dalile aim salaful umat, wa mongko utai ma iku hakun hak, wa ini talafulan senajan beda-beda utawa perbedaan pendapat sapa ulama salaf atau salaful ummah fi ing dalem ma beda-beda far'an ing dalam furu'iyah ku ya fikih, far'an ing dalam fikih, wa aslan ing dalam dasare. Tapi kalau ada amaliyah itu kok sesuai dengan pendapatnya salah satu 4 mazhab tersebut, walaupun dasar fikihnya itu berbeda dan pengambilan fikihnya pun berbeda, dari fikihnya, fikih furu'iyahnya beda, dasar pengambilannya juga beda, itu boleh dilakukan asalkan sesuai dengan pendapat dari salah satu salaful ummah, yaitu madzhabul arba'ah dalam urusan fikih. Kalau dalam urusan tauhid sesuai dengan pendapat Imam Abi Mansur Al-Maturidi dan Imam Asy'ariyah, kayak gitulah ya. Jadi kalau urusan fikih itu harus sesuai dengan
madzhabul arba'ah yaitu Imam Malik, Imam Ibnu Hambal, Imam Syafi'i dan Imam Hanafi. Kalau dalam urusan tauhid harus sesuai dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kalau urusan tasawuf harus sesuai dengan Syekh Abdul Qadir, Syekh Abdul Hasan Sadili dan lain-lain. Ya, seperti mengikuti pemuka-pemuka atau mursyid-mursyid thariqah muktabaroh di negara kita ini. Teruse fakulun mongko utai saben-saben siji fakulun mongko utai saben-saben siji yakni saben-saben imam kabeh ulama salaf iku mang iku yattabi'u wis neliti sapa kulun aslahu ing asale kulun wa dalila aslahu ing asale kulun wa daliluhu wa dalilahu lan dalile kulun. Dadi di antara ulama-ulama salaf tersebut tadi sebelum kemudian mengenalkan kepada kita atau mempublikasikan kepada kita itu sudah terlebih dahulu diteliti dengan sebenar-benarnya. Nah, kayak gitu. Terus kolah timang terus hilang wakot wakoalan wis temen-temen terkemuka mingkoa idihim saking panduan-panduane ulama salaf apa annama satemene barang amila kang wis nglakoni bi kelawan mah sapa asalafu ulama salaf watabi'alan anut utawa watabi'alan anut to ngetut bureni hum ing ulama salaf sapa al khulafu pira-pira ulama khulaf ulama saiki utawa ulama modern iku layasihu ora sah apa ayakunayan kudu ana apa ma iku bid'atan bid'ah walamat mumatan lan ora tercela. Jadi setiap ana amaliyah kok sudah diamalno atau dijalankan oleh ulama salaf, kemudian ulama kholaf dan termasuk kita itu mengikutinya, maka amalan ini tidak disebut bid'ah dan juga tidak disebut tercela. Jadi jangan ikut-ikutan deh mengkafir-kafirkan atau musyrik-musyrikan atau membid'ah-bid'atkan orang lain yang kita sendiri tidak tahu latar belakang dan tidak tahu alur cerita dan dalilnya. Itu jangan sampai, harusnya kita jaga sendiri diri kita masing-masing. Wama utai perkara taroku kang padha ninggal sapa ulama salafku ing mabikuli wajin kelawan saben-saben sudut pandang wadihin kang jelas iku layasihu rasah apa ayakunayen kudu ana apa kul iku ayakunayen kudu ana apa mah iku sunatan sunat wala mahmubatan ora dipuji. Jadi apa saja yang tidak dilakukan oleh ulama salaf kita dan tidak dilakukan oleh ulama kholaf kita, maka itu jangan dikatakan sunnah atau jangan dikatakan terpuji. Wama utai perkara asbatu kang wis netepno sapa ulama salaf aslahu ing asale ma utawa dalile ma walam yarid lan ora teka anhum saking ulama salaf apa fi'luhu oleh nglakoni ulama salaf faqala mongko ngucap sapa Malikun Malik Imam Malik bid'atun iku bid'ah huwa iku bid'atun bid'ah cara dikira-kirakan huwa utahe mah iku bid'atun bid'ah. Jadi nak menurut Imam Malik kok ana ulama salaf ngendikan mengatakan bahwasanya amalan ini akan begini
tapi tidak nampak dilakukan oleh beliau, orang yang mengatakan, ulama yang mengatakan itu menurut faham Imam Ibnu Malik, menurut pendapatnya Imam Malik, hal tersebut dikatakan bid'ah. Menurut siapa tadi? Imam Malik. Alasan Imam Malik kenapa kok itu disebut bid'ah? Li annahum karena sak temene ulama salaf iku lam yatroku, ora ninggalno sapa ulama salaf ing ma illa li amrin, kejaba krana perintah ing dalem mungguhe ulama salaf ing dalem ma. Dadi Imam Malik, kata Imam Malik, kalau ada ulama salaf yang mengatakan satu amalan tapi beliau tidak menjalankan, maka amalan tersebut bid'ah menurut Imam Malik. Alasan Imam Malik karena mereka itu tidak mungkin melaksanakan atau tidak mungkin meninggalkan suatu amalan kecuali ada perintah. Jadi orang salaf itu menurut Imam Malik, dia tidak akan melaksanakan atau meninggalkan suatu amalan kecuali ada perintah. Ya benar juga, bisa dipahami. Kalau memang demikian, ya tidak mungkin orang salaf itu mengucapkan atau memfatwakan tapi tidak melaksanakan. Kalau cuma memfatwakan, pasti diyakini itu adalah bid'ah. Itu menurut Imam Malik. Wa qala lan bantah sapa Syafi'i, Imam Syafi'i, laisa ora ana apa maiku bid'atin kelawan bid'ah, wa ilam yakmalan senajan orang lakoni bi kelawan ma sapa asalafu ulama salaf, li anna tarkahum krana sak temene tinggale oleh ninggalno ulama salafil amali maring amal bi kelawan ma iku qad yakunu terkadang ana apa ma iku li udrin krana are udur koma kang menghalangi apa ma bihim kelawan ulama salafil waktu ing dalem wektu iku aulima utawa krana barang wa kang utahe ma iku afdhalul luwih utama minhu saking ma wal ahkamu utahe pira hukum iku mahhudatun dialap minasyari saking syarek utawa Kanjeng Nabi Muhammad. Waqat asbata lan wis temen-temen netepake sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing ma utawa ing hukum. Dadi nek menurut Imam Syafi'i, walah meskipun ulama salaf tidak menjalankan atau tidak mengamalkan tapi dia sudah manfaatkan, itu juga tidak bid'ah. Kenapa? Kata Imam Syafi'i, bisa saja karena waktu itu ulama salaf, ulama-ulama kita yang terdahulu itu ada udzur yang menghalangi untuk menjalankan amalan tersebut, atau mungkin beliau-beliau itu mereka itu melihat amalan yang lebih utama dibandingkan yang difatwakan tadi. Satu contoh kayak gini, iki ceritane Mbah Hasyim Asy'ari juga ini. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari itu orang yang sangat mengagungkan tamu. Dan pada saat beliau itu hendak menjalankan sholat sunnah, hendak menjalankan wiridan-wiridan torekotnya, ketika baru akan dimulai, tahu-tahu ada tamu, assalamualaikum. Jadi beliau langsung menemui tamu tersebut. Karena apa? Dalam pandangan beliau, menemui tamu itu lebih utama dan lebih wajib daripada harus beliau menjalankan sholat sunat dan menjalankan aurat-auratnya. Nah kayak gitu, itu satu contoh. Nah pada waktu itu seperti itu. Jadi melihat yang lebih utama. Nah ini nak kalau dibikin sandiwara ini bagus. Gimana kok bagus? Gak bagus. Imam Malik mengatakan bahwasanya
amalan tersebut ada ulama salaf, misalkan saya ini ulama salaf, saya mengatakan bahwasanya para kaum muslimin ketika datang bulan Ramadan nanti pada malam Lailatul Qadar hendaknya kita semua menjalankan sholat sunat 1000 rakaat. Sholat sunat Lailatul Qadar sebanyak 1000 rakaat. Tahu-tahu saya tidak melaksanakan. Nah, kemudian ini kata-kata ini, kata Imam Malik itu adalah bid'ah. Karena apa? Ulama salaf itu tidak akan melakukan atau meninggalkan suatu perintah kecuali memang ada perintah tersebut. Imam Syafi'i enggak, itu enggak bid'ah. Sholat, jadi sholat 1000 rakaat, sholat Lailatul Qadar 1000 rakaat itu enggak bid'ah. Hanya saja mungkin ulama kita, saya itu yang ngomong kayak gitu, disangka ketika mau menjalankan hal tersebut memang ada udzur atau ada halangan yang menghadang atau ada urusan yang lebih penting, ya tetap aja sunat. Jadi Imam Syafi'i lebih memilih husnudzon kepada sahibul qail, itu ulama salaf. Wa talafulan beda pendapat, wa talafulan perbedaan pendapat aidon halih maneh fima ing dalam perkara, fima ing dalam perkara lam yarid kang ora teka lau kedue ma minas sunati saking sunat apa muaridun perkara kang jelasken wa perkara kang jelasake wala subhatin lan ora teka ing dalam perkara subhat. Kala mongko ngendikan sapa Malikun Imam Malik bid'atun huwa iku bid'ah. Nek ana perkara sunat, ada suatu sunat, ada sesuatu perkara tidak jelas ini sunat atau subhat, tapi tidak ada keterangan. Nah, tidak didapati keterangan. Ini kalau menurut Imam Malik itu bid'ah. Tapi kalau Imam Syafi'i waqala lan ngendika sapa As-Syafi'i Imam Syafi'i. Waqala lan ngendika sapa As-Syafi'i Imam Syafi'i, laisa ora ana apa maiku bid'atin kelawan bid'ah. Wastana dalan gawe sendian apa gawe dalil sapa Imam Syafi'i li hadis mataroktu ing hadis rupane mataroktu lakum fawa afun. Jadi menurut Imam Syafi'i enggak, kok ana perkara gak ana sing jelasno, terus samar gak ana sing jelasno iki sunat apa subah gak ketemu keterangane, gak ketemu, iku gak diarani bid'ah cara Imam Syafi'i. Alasan Imam Syafi'i ma taraktu lakum fa wa afun, dawuhe Kanjeng Nabi ma tahe perkara taraktu kang ninggalno sapa ingsun hu ing malakum kedue sira kabeh fa wa mongko utahe ma iku afun diampuni utawa sepura. Dadi Kanjeng Nabi perkara kok gak tak dawuhno ning kowe, tak umbarno gak tak kandhani. Nah iku berarti disepuro karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi gak bid'ah. Dadi sing bener sapa? Wis padha benere, padha duwe tendensine. Wa ala hadalan berdasarkan iki ikhtilafum utai ikhtilafe utawa perbedaane ulama salaf iku bidorbil idarati ing dalem menentukan pemikiran. Jadi lah cara berpikirnya Imam Malik itu kayak tadi. Ya diarani bid'ah karena wong salaf iku ora mungkin nglakoni utawa ninggalko nek ora ana perintah. Nah, cara berpikir Imam Syafi'i iku gak ngono, ulama salaf ngendikan tapi gak iso nglakoni itu barangkali beliau itu dalam keadaan ada udzur atau mungkin melihat hal yang lebih utama. Nah, caranya sama, alasannya sama, hanya berbeda cara pandang, sudut pandang.
wa dzikri lan dzikir bijari kelawan jahr kelawan banter wal jamilan kumpul wa doa lan donga. Dadi dzikir banter la ilaha illallah ambek dzikir berjamaah terus berdoa niku ya sampai sekarang ya berbeda itulah dan ndak bisa ittifaq jadi satu, ndak bisa sampai kiamat berbeda. Jadi kita harus yang penting kita tahu dasar-dasar kita dan kita tidak saling merasa benar sendiri, itu aja. Idwaroda krono wis teko fil hadisi ing dalam hadis apa atarhibu apa atarhibu ngalap nyeneng-nyenengno apa memotivasi. Idwaroda krono wis teko fil hadisi ing dalam hadis apa atarhibu memberi motivasi fi ing dalam dzikir banter ing dalam jamaah berdoa walam yarid lan ora teko apa dzikir jahar dzikir banter anis salafi saking walam yarid lan ora teko anis salafi saking ulama salaf apa fi'lu nglakoni dzikir banter. Dadi memang ada ulama salaf itu yang tidak mau zikir secara jahar banter-banter atau keras-keras dan ada ulama salaf yang memang harus zikir itu banter kayak makanya rata-rata itu di pendidikan tarekat baik Qadiriyah ataupun Sadiliyah anak Sabandiyah itu ada dua zikir. Satu zikir khafi yang mulutnya tidak boleh bergerak hanya menggunakan hati, dua zikir jahr. Biasanya zikir jahr itu dikenal biasanya zikir khafi itu dikenal zikir ismudzat dan zikir jahr itu dikenal dengan sebutan nafi isbat. Nah, kayak gitulah kiranya. Terus summa kullu qailin terus utai saben-saben wong kang ngucap iku layakunu ora ana sapa qail iku mubtadi'an diarani wong sing gawe-gawe bid'ah ing dal qaili mungge wong kang ngucap bimuqabili kelawan berbandingane qail li hukmi maring hukum-hukume qail bima kelawan dasar ada kang wis nekake hu ing ma ilaihi maring hukum apa ijtihate qail alladzikang laya juzu kang ora oleh apa takdihu sembranane qail. Dadi lah orang yang mengatakan pendapatnya sendiri-sendiri tadi seperti tadi perbedaan Imam Malik dan Imam Syafi'i itu tidak bisa disebut dengan bid'ah. Kenapa demikian? Karena sebelum dia mengucapkan atau memfatwakan itu sudah membuat perbandingan yang mana perbandingan tersebut itu tidak sembarangan atau tidak angger-anggeran. Cara saiki ora sembrono oleh ngucap wis diteliti dari beberapa sudut pandang. Wala yasihulan ora sah lau kedue qail apa alqaulu ucapan bibutlani muqabilihi kelawan batale perbandingane qail liqiyami subhati krana ngadeke subhat atau samare qail. Dadi tidak bisa dikatakan ucapan tersebut batal walau kila lamun diucapake apa bidzalika qaul bibutlani maka muqabilihi la ada pastine nekani sapa pastine mesti nekakno sapa qail ila tabdiil ummati maring bid'ahno sekabeh umat kuliah sekabeh umat. Jadi ucapan-ucapan seperti itu kalau selalu dianggap bid'ah maka ya biatlah seluruh umat dunia, enggak ada yang tidak nanti kacau dunia. Waqat urifalan teman-teman wis dikenal apa ana hukmullahi sak temene hukume Allah taala fi mustahidil furu'i ing dalam wong kang mencetuskan furu'iyah atau mustahid furu'iyah
iku ma perkara ada kang wis nekake hu ing ma ilahi maring hukum iku ma perkara ada kang wis nekake hu ing ma ilahi maring hukum apa ijtihade mujtahid. Dadi hukume Allah Subhanahu wa taala itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala lewat Kanjeng Nabi, kemudian sudah ditelusuri dan ditetapkan oleh para mujtahid, dan kita hanya tinggal terima bersih dan melaksanakan saja gitu. Kala timang teruse sawaun iku padha gokuna utahe ngucap sapa kita al musibu utahe kang bener iku wahidun siji amuta'addidun utawa akeh. Pomong ditakono lho sing bener iku sakjannya itu satu atau memang banyak yang bener itu. Jape piye? Waqat qala lan wis temen-temen jape iki waqat qala wis temen-temen wis ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane ngene la yusolliyanna ora kena salat temenan sapa ahadun salah sijine wong al asra ing salat asar illa fi Bani Quraidah ta kejaba ing dalem Bani Quraidah fadroka mongko ternyata masuk ing muslimin opal asru waktu salat asar fitoriki ing dalem dalan Pakola mongko terus ngendikan sapa ba'dum sebagiane muslimin atau sebagiane sahabat umirna diperintah sapa kita bil ajalati kelawan cepet-cepet wasalulan padha salat sapa muslimin fitoriki ing dalem tengah-tengah perjalanan. Kala lan ngucap sapa akhiruna wong kang liya liyane mang umirna diperintah sapa kita bisolati kelawan salat hunaka ing dalem kono tanah Quraidah fa akhiru mongko terus padha ngakhirno sapa muslimin walam yaib lan ora nyacat ora nyalahno sapa sallallahu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala wahidin ing salah sijine minhum saking muslimin sing beda pendapat iku mang fadalla mongko nuduhno apa dalika hadis kejadian iku mang kejadian salat di tengah perjalanan ambek salat ning Bani Quraidah ala sihatil amali ing atase amal bima kelawan barang fima kang dipahami apa minasari saking Kanjeng Nabi idza lam yakun ing dalam semangsane ora ana apa ma iku an hawa saking hawa nafsu. Jadi perbedaan pendapat di para sahabat juga. Ketika itu para sahabat disuruh sholat di Bani Quraidah ketika dalam perjalanan. Tapi di tengah-tengah perjalanan masuklah sholat asar. Dan kemudian sebagian sahabat ada yang mengajak ayo sholat ngasar. Ini sudah waktunya ngasar kok. Kita mau sholat di Bani Quraidah itu gimana? Nanti terlambat atau kehabisan waktu. Yang satu lagi, wah enggak, mau Kanjeng Nabi nyuruhnya kita sholat di Bani Quraidah, ya kita sholat saja di Bani Quraidah. Ya akhirnya terjadi sebagian sahabat sholat di tengah-tengah perjalanan, sebagian sahabat lagi sholat di tanah Bani Quraidah. Akhirnya apa yang terjadi? Kanjeng Nabi waktu itu tidak ada yang disalahkan. Jadi sebagian sahabat yang sholat di tengah-tengah perjalanan juga dibenarkan karena memang sudah waktunya sholat asar. Dan sebagian sahabat yang sholat di tanah Bani Quraidah juga tidak disalahkan karena memang sesampainya di Bani Quraidah pun masih ada waktu untuk menjalankan sholat asar. Walhasil tiap perbedaan sama-sama benarnya, hanya saja kita memandang dari sudut yang berbeda. Seperti begini, ada orang begini, ketika saya tanya ini apa, ada sebagian teman yang menjawab oh itu kertas. Ya benar memang itu kertas. Ada yang menjawab itu kitab Risalatu Ahli Sunnah. Ya benar memang ini kitab Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah. Ada juga yang menjawab
Allah itu kertas, ada warnanya kuning dan ada tulisannya hitam, Arabic grammar. Ya bener juga ya kayak gitu. Jadi perbedaannya seperti itu saja ya, semuanya benar, hanya saja berbeda cara jawabnya kayak gitulah. Demikianlah yang bisa saya sampaikan ya, intinya tadi satu, pertimbangannya masalah bid'ah itu ada 3. Satu yaitu tadi ada urusan-urusan yang masih bisa ditimbang dengan syariat, itu tidak bisa disebut bid'ah. Yang kedua, selama masih dalam literatur, masih dalam akidah-akidahnya atau kaidah-kaidahnya atau undang-undangnya ulama salaf, itu juga tidak disebut bid'ah. Dan ketika ada perbedaan di antara ulama kita, itu kita tidak boleh menyalahkan salah satu, tapi sama-sama benarnya, hanya saja cara memandangnya dari sudut yang berbeda. Kayak tadi ketika ada saya menyatakan ini apa, ada yang menjawab kertas warna kuning, ada yang menjawab ini kitab Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah, ada yang menjawab itu kertas, gitu saja juga ada. Dan semua itu punya alasan masing-masing dan punya dasar masing-masing. Yang penting kita kalau mau mengikuti, kita harus ikut mengikuti berikut ilmu dan tata caranya, gitu maksudnya. Akhirul kalam, lain kali kita sambung di kajian Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah bagian 5. Dan maaf ini tadi saya tidak mengkocei atau tidak membahas sedikit pun dari ilmu alat, karena memang ini fasenya atau aliniannya panjang banget dan ini takut kehabisan waktu. Ya mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampai jumpa kembali di channel Ahmad Rembani 9481 pada bagian selanjutnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.